otobüs solladık ya. Orada bayan vardı içinde kapalı. Almadık. Dededen kalan işte. Müteahhite verdik arsayı. Yani ne zaman aldınız? Vallahi 4 sene oldu. Ne tarafta? Çekmece. Küçük çekmece ya. Göle yakın. Ha, göre mi? Sefaköy. Sefaköy. Sultanmurat. Okul var mı gölde araya? Ha? O gölde bazen Yok çok yok oldu. yok. Bizim o tarafta yok. Gölün yakınlarında hep var. Yazın özellikle çok. Aynen aynen. Görüyor mu gölü? Yok. Eskiden görüyormuş da şimdi eskiden ev yokmuş. Ya şimdi evlerden var. Aynen. Denizle birleştiği yer sana uzak kalıyor o zaman. Aynen. Biliyor musun? Minibüste 10 dakika. Orada kaç para evler şimdi? Abi yine 2, 3, 4. Öyle mi oldu? Aynen. Orada bayağı düşürdü bir zamanlar ya. Fiyatları çok Yok düşürdü. abi. Kanal İstanbul, Manal İstanbul bir şeyler çıkardılar ya. Ondan sonra azdı. Metroda yapacağız dediler, öyle bir abarttılar fiyatları. Zaten pahalı. Uçuk yani, saçma sapan fiyatlar. Oraya değmeyecek fiyatlar. Her yer artık aynı oldu. Aynen aynen. Bizim Biyaloti'de 2 sene öncesine 400 bin lira. Aynen. 200 bin liraya alıyordun. Şimdi Aynen. Giriş kat alıyordun o fiyata. ne giriş katı? Üst katta mı? Üst katlar. Ben mesela bak 10 sene önce 50 bin liraya daire aldım. Bodrum aldım sattım işte aldım emlakçılık yaptım. Şimdi orada 80 bin liraya sattığım dairelere 2,5 milyon 3 milyon para istiyor. Aynen aynen. Çok acayip. Uçuş oldu. Saçma. Boş uçuş yani, şeysiz. Pandemiden sonra ne oldu? Aynen öyle. 2 sene evvel ya 300-400 bin lira dubleks vardı. Şimdi dubleksler Bizim de öyle bir işler böyle. Her gün geçtikçe artıyor fiyat. Yabancıların da çok şey var. Araplar çok yer aldı ya. Biz eve yerleştik diyorduk 1,5 milyon. Ha? 1,5 diyorduk o zaman. 1 diyorduk, 1,5 oldu, 2 oldu, 3 oldu. Her gün yükseliyor.